musica chiamo io, ripeto, chiamo io il cappolo non direi che fa neanche una cazzo di s***** Questa è una storia Questa è una storia Se non può che vi chiamare non ci può mangiare Ecco No Fran, però, però Fran, porca androia Tu mi... Ancora No grazie Come no grazie Guardi, sono un po' liceo Ah Va bene Come vuole, salve Mi ha risposto Mi ha risposto e mi fanno guardi che ho sbagliato numero Io sono un poliziotto Che cagato Si Rintraccia il numero allora, vediamo tu un poliziotto Va va E' facile facile, te lo rintraccio io Tieni zio Rintraccio io a mo, ti preoccupam Va bene Cianna Accendo Vabbè comunque intanto ragazzi Ci fate fare Ci fate fare stazione un attimo a noi Mentre... E poi ieri davanti a voi ha detto Stiamo cercando due Un certo Gennaro, una certa Angelica Ma il bello è che a me lui disse E c'è la chat Ma io amore di te mi fido Non ho bisogno delle chat Ma io amore di te mi fido Non ho bisogno delle chat Ragazzi c'è uno rosso C'è uno rosso Eh cose Nando Ma è da solo? Ma che facciamo? Allora leghiamo così direttamente Leggo io Vai, vadi, vadi Guarda, guarda quanti soldi c'è da spendere Guarda qua, to' Nando, to' Voilà E ti riempio la macchina, scemo Non soldi Scenita la macchina No No, via Nando, via Via Nando Guarda i soldi del cartello, guarda Ma? Guarda i soldi del cartello Mi fai fare un colpo Perchè non c'ho più soldi Senti io non lo faccio Ragazzi, feritate su Vai ragazzi Guarda, lo leggo Ma perché non c'ho il paracazzo? Lo leggo, vaga, lo leggo Vadi, vadi Psssss Buonasera Buonasera, buona Che bella accoglienza Morirete tutti Che bella accoglienza Beh, innanzi tutto ci presentiamo Ne siamo il cartello Nooo Come si fa? Usa le corda? Vabbè, amm... No, mani, comandi Vabbò, faccio sempre di essere legato Ma no, vabbè, io ce l'ho la corda Eh, ma non vanno i comandi Ok Vabbè, è rosso, il baccine Vabbè, è rosso, il baccine Vabbè, mi faccio una bella foto Sì, nooo Vabbè, fammi Come c'è bella Capito, li togliete tutti i dispositivi Ah Non ho niente a tosse Degli uccellini ci hanno detto che... Ah, guarda il telefono Com'è che posso dire? A voi dà fastidio Che c'è il cartello in città No, se c'è o non c'è Mi posso aprire il cazzo Ma cosa? Se c'è o non c'è il cartello No, ma siccome ci state mettendo i piedi in testa Sembrate tipo delle zanzare sulla merda Le mosche fate Arancino, arancina? Ma che arancino, brah? Non facciano le mele a me Ah Si vede che non sei terrone Ci chiamami un attimo, ci chiamami un attimo Dai, fatemi la domanda Oh, attacchiamata Eh, fatemi la domanda Vai nel frattempo, dai Dai, chiamami Chiamami Fida ti chiamami Lei fa parte di qualche... Di qualcosa In città Guarda, non parla fin da tanti Ci ripeto Perché chi sono io? Mi scusi La voce Eh Ok La voce Una delle... Una delle rino Ma non mi sbaglio Eh, allora se sbaglio Ti ti ricordo a voi di me Ti devi... La gente sbagliata Quindi vedi di fare poche chiacchiere Quindi che ha già fatto? E tanti fatti Ok Non vole... Bugha zitto Ah no, guarda Quindi parlami un po', parlami un po' Chi sei tu? Eh, G capisci a me per la scuola Infatti se me lo faccio... Lo sto facendo Così Cazzo che mi vedete lì in mezzo Sì, quindi chi sei tu? Ma, fatelo spiegare dai tuoi compagni Dalla tua compagna Ok, compagni Spiegatelo Anzi, posso spiegare dalla tua compagna La... Vai, Rosi, dimmi Quella che sia là in fondo Penso Io? Sì Allora, questo ragazzo qua Ieri ha fatto... Ha preteso Un incontro Con me E col mio ragazzo E ci ha detto Non si interrompe quando le persone parlano E ci ha detto che In poche parole Voleva mettere una taglia di 10 milioni A una certa Angelica E un certo Gennaro No, non ho mai detto questo Come non l'hai mai detto? Ma... Ma... Stavo io a parlare della voglia Ma... Ma... Sennò avrei venuto io a fare l'ingontro Ho parlato faccia a faccia Non puoi dire che non è che Eh, non... Però, non sapendo che quale due persone lì Non dire la faccia Ti faccio vedere subito la faccia Scusa Vabbè Hai ragione Qua Aspetta Ma... Ma ti riposto Ma ti riposto? Ma ti riposto? Ah... Bella parte Però non sapendo che quale due persone lì Stanno con noi Quindi E la mancanza di rispetto verso il cartello Cosa che noi abbiamo detto che ieri il rispetto era la cosa più fondamentale La purgetti si è scordata va? Giusto Anzi Tu l'hai detto Tu l'hai detto Tu l'hai detto Lo so Lo so molto bene Eh, questa qua non è una forma di rispetto a noi Quindi mancando di rispetto a loro è mancato di rispetto a noi È mancato di rispetto al mio boss È mancato di rispetto al cartello E ai miei fratelli e alle mie sorelle che sono qui con me Eh... Devo fare l'applauso Se vuoi Se vuoi Se vuoi va Se vuoi va Io lo voglio Io lo voglio Se me lo fai sono molto contento Eh... Non lo vuoi vedere che mo ti faccio diventare un unicorno? Ma... Non quel cazzo te lo metto in fronte Ma... No, no, no Signor... Via ruote, non si bucano Ehm... Chiamami fra dieci minuti che stiamo facendo un'azione, figlio Ah, ok Il cuore è fuori Ma va, tranquillo, ciao Ah, quindi, ciao Che si fa Ah, no, no, no Cazzo È esposto qua No, no Cazzo qua Grazie qua Grazie per la mamma Nando è esposto qua Gli arancini si sono davvero esposti Chi è Nando è esposto? Ah, no È il suo nome originale Ma vedi un cartello, per favore Tieni frate Non tocco le donne Non tocco le donne Tieni frate Allora, vai tu A crema di un uomo che sia C'è un uomo che sia C'è un uomo che sia C'è un uomo Addirittura Nemmeno tu lo fai Mandi le persone Sì Ci hai fatto? Fammi capire, ti sono caduto da parte Gli t'ha fatta, mi sento Eh, però... Probabile Gli, Gli, vostro hai fatto? Tieni Gli Tieni Te te lo... Posso tagliare? Mi sembra nello risposto veloce, per favore Oh, Gli, posso tagliare il carto, per favore Ah, perché devi salire da te? Che lo hai? Ho scusito Ah, beh, lo faccio lo stesso Guarda già fino a tre cartelli Però dico già da adesso Non ho il completo Eh vabbè però capisco È meglio scrivere sempre Eh no lo so però non ho il completo Ah l'avete preso il coltello Sì lo tagliate col cazzo Aspetta Ma è il mio quello? No Guardi di sanguato Ok raga poi ridatemelo però Che è l'unico che ho Mi dice Allora Allora Posso afficcare una fila dimenticativa in gola? Ok ma è il problema di questi dicimi Vabbè pure 20 ne abbiamo Ditemi Ditemili raga Ragazzi ragazzi Fermi lo snitch vale unico Perché tu hai preso tra pass E accoso Quindi potete lo snitchare Vale un motivo solo lo snitch Come ti faccio il momento Quindi allora Ecco è pure accettato Perché poi Attivo accettato Se no vedeva che ci avessi Inizia adesso vedessi Senza piangere No no Non so Non flammate Non flammate ragazzi Per favore dai boh Vabbè comunque Tutti zitti Ragazzi mi state inseguendo Oppure me ne state Andate là Io sono E guardi mi dovete andare a seguire Allora ci vediamo all'ospedale No no Ci vediamo dove sta All'ospedale Andarriamo lì Va bene Vai a sinistra Gio John Eeeh Guardi che è sta confidenza Gio John Tramò Sinistra Sì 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 Ma ma c'è una saccobanda Ah la discarica Eh no no Non puoi che cosa Mi chiedere Vai di list Già Vai di list Già Un po' Un po' C'è la saccobanda Ragazzi Sì a me Sì a me Ok Ah Sì a me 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 No mi sentite parlare Perché sto vedendo cosa Poi mi devono togliere Oh sono qua Mi vedi Sì Ok ok Ah Gianni poi ti devo Stimando la foto Dov'è Sono No no Ti credo Come Zaccaria Ragazzi mettetevi qua Zaccaria Tu questo qua Metti di dietro No no Non l'avevo capito Sono rosi Rincogionito Allora E' meglio che Sono stati un po' Di Anch'io C'è cosa Con la tua mafia Da quel che ho capito Siete mafia Ma io Parlo per sentito Dire da rosi Perché io non vi conosco Mi dispiace semplicemente Perché ci sono state Questi problemi Stai fermo No raga Non fate gli aseri Non fate i seri Almeno No Se non ci teni Non ti dispiace Perché Sento A un inizio Che sono L'avete iniziata L'avete iniziata voi Questa Mi dispiace Farti stare Cinque giorni A riposo Perché comunque Io quando faccio Questo tipo di cose Se uno Non lo merita Mi sento un po' No però Non puoi fare azioni Criminali Per cinque giorni L'avete iniziata voi Questa guerra inutile Nando Noi vi abbiamo chiesto Alleanze Vi abbiamo chiesto Un botto di alleanze Vuoi spiegare D'o che ha iniziato Sì Cosa Dimmi dove hai iniziato Allora C'era un certo tia Io ti ho appena conosciuto C'era un certo tia Della tua mafia Che ha fatto tre giorni No Prima Prima che fosse Della polizia Che avevo scritto Fuori ripito Lo dico bro Avevo scritto Sia a te Che a Che a demo Va che c'è tia C'è tia C'è tia Che ha fatto due giorni Di seguito A rompermi Così Perché ieri Te l'ho detto Lascia lì Continuava Ieri Anche prima Anche ieri Non so Poi ieri Ci avete fatto Quello scherzetto La Ma Quella scena Non vuoi ricordare Eh Vabbè Comunque Cioè Poi mi avete fatto Allontanare Da mia sorella Perché io Ho dovuto dire A mia sorella Stop Io non Non posso più Stare con te Non è che ti abbiamo Minacciato Semplicemente A parte Come avete Minacciato Di morte Avete Minacciato Di morte Mia cugina Avete Minacciato Di morte Mio fratello E il problema È che non sei tu Dobbiamo prendere Altra gente Più importante Di te E più arrogante Di te Tu sei solo Un problema Minimo Ecco perché Tu sei Il pesciolino Piccolo Da cui Si svegliano Quelli grandi E quando si sveglia Quello grande Dura poco Mi dispiace Eh sì Quello grande Non vale Da me No Voglio fare Sera Ah è vero Devi fare Lo screen È vero Di conferma Sottile maschere Vi dovete togliere Ragazzi G G G Tutti le maschere G G Togli nella nate Facciamè Volevi capiscazziare L'indica Volevi capiscazziare Volevi capiscazziare Volevi capiscazziare L'ultima cosa L'ultima cosa che ti posso dire Aspetta Un po' di un attimo Vestiti Aspetta Adesso Il mondo è piccolo Suol di smignolo Ci becchiamo presto Fratma Arancino Ragazzi Aspettate Fermi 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 Zaccari Ti parlo D'amica D'amico La prossima volta Che fate un'azione Contro di noi Figli hai Dei cani bastonati E questo qua Si chiama Valentia Full RP Non si chiama Non si chiama Di baccato Fratma Se mi permettete Fermi Non sparate Non puntate Grazie Credo Faccio da cazzo Yes One moment QG Sì Sì Ragazzi Voi Non so quanti siete Perché Sto perdendo i segni E non sono gatti Due Secondo me qualcuno Solo si salva Perché Sennò Tutti gli altri Siamo figli Di brutta Come Simo Sei tu Quindi Ragazzi Questa qua Era la tua Ultima parola Foto Ragazzi Aspettate che faccio Lo screen Ragazzi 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 Arancino Ha fatto Ci spiaggiamo presto Su quello per la mano ragazzi Mettiamo su Instagram E' vero tu E' vero su Instagram Baccio Abbiamo fatto un'azione E domani va su E' vero E' vero Sali tu Però ragazzi non dite arancino Lo devo dire io ragazzi Poi ti scombinano Che deve salire macchina con me Ragazzi guardate Che bel post su Instagram che ho detto Ma dove sta andando? Che cazzo fai?